Molaetsa wa ka wa tsatsi la kajeno. Molaetsa o ko tshwereng kajeno. A ko kgotsofalle seo Modimo a o fileng sona. Monna e mong ya buang ditaba o tla ntshwarela ha di bua ka puo ya hae ya sejatlhapi. Ellen Julius he. Or be what you are. This is the first step towards becoming better than you are. Jwalo. Ha qetile bukeng eno ya hae hore the person who trims himself to suit everybody will soon whittle himself away. Ntshwarele motho e motle. Ntshwarele motho e motle. Empa ke mongodi eo kileng ka bala ditaba tsa hae Julius he. Ba seo leng sona. A ko kgotsofalle seo Modimo a o fileng sona. A ko kgotsofalle seo Morena fileng sona. Hey. Ha o batla bophelong ba hao hore o sute jwale e mong le e mong o sute e mong le e mong le e mong o tla fela. O tla fela e ba seo o leng sona. Kgotsofalle seo o leng sona. O kgotsofalle le seo o na leng sona. Ho na le motho e mong aha mona ke Satane ya maoto a mabedi, ke tiabolosi ya maoto a mabedi. Aha mona hobane ha kgotsofalla seo Modimo a mo fileng sona. Ha kgotsofalla seo Morena a mo fileng sona. Hona le motho ya le mona ona o nkgang, mona o bodileng bakeng sa hao. Hobane yena ha kgotsofalla seo e leng sona. Motho a ba be mona ha motho e mong a le motle ho mo feta. A be mona ha motho e mong a itukisa ho mo feta. A be mona a se ke a kgotsofalla seo yena a leng sona. A be mona la o itukisa kore ntho ke ngwana hana re motho a ka o jella mona ka yona ho lokisa fela manala, le ho lokisa fela moriri wa hao, le ho lokisa sefahleo sa hao hore se be setle. Motho a se ka kgotsofalla seo a na leng sona. A se ke a se kgotsofalla. A be mona hore jo wena abuti yona o mo fumane jwang, o ile wa khona hore o jole jwang le motho eno. A be mona motho a se ke a kgotsofalla seo yena a na leng sona. A se tshwereng ka letsona a se ka kgotsofala. Motho a fetoe tiabolosi. Fetoe tiabolosi yena. A tshele wena fela ka meno. A the meno ano a hae ke sefako. A the meno ano a hae ke dinalete. Meno ano a hae ke marumo. Leleme la hae ke mollo. Leleme la hae ke sebabole. Hobane motho a kgotsofalle seo a na leng sona. Motho ya sa kgotsofalleng seo a na leng sona, le ka mona ka molomong ka mona ka hanong ka mona o tshwela mollo. Tshwela mollo taba tsa hae a se tsona di bodila. Di bodila lo feta lentswe lena bodila. Hobane ha kgotsofale. Kgotsofalle seo Modimo a mo fileng sona. Kgotsofale motho motla ko kgotsofalle seo Morena o fileng sona. Ko kgotsofalle seo na leng sona man.
a ko se kgotsofalle, a ko mo leboe Modimo ore Modimo ke a o leboa ka seo mphileng sona. Tlohela ho ba tiabolosi e maoto a mabedi e sa kgotsofaleng ka seo Modimo a mo neileng sona. E ba wena hantle, ba wena hantle. Frederick Klopstock ke mongodi o kile a bua ntho e nngwe a re motho ya senang kelello eo e leng ya hae empa ka nako tsohle a itshitleile dikelellong tsa batho ba bang o fetoha lekgoba. Ya o ka nako tsohle ya kore o fumana hore motho enwa o batla ho ba motho ka dinako tsohle. A ko kgotsofalle seo Modimo a o fileng sona. Qetella o bolaile motho, qetella o sena thabo le ka lapeng la hao, qetella o rohakile le monna, o rohakile le mosadi eo dulang le yena ka baka la ntho e le nngwe fela. Seo sa la o se kgotsofalle seo o leng sona le seo o na leng sona. Ho na le motho ya ka o bolaelang bana a sa kgotsofale, sena kgotsofala ka bana a ntsa ena le bana a o bolaile bana ba hao hobane ha a kgotsofalle seo morena mo fileng sona, shebile seno sa o se setle se atlehang. A o kene ka baneng, a o kene ka baneng, motho a o kene tse ka baneng. Motho motle kore e mong jwale ha sa o kena ka baneng a ba kene baneng ba hao ha ebe thupa e le teng e sebetsa a kene ka ditlhakala, kene baneng ba hao ka ditlhakala. Bana ba o qata o ba tseba a kene motho, kene ka setsokotsane baneng ba o, kene ka ditlhakala, kene ka ditlhakala, kene ka thupa ebe thupa e le teng. A ena le bona ba motho a sa kgotsofalla seo morena Modimo a mo fileng sona. Ha bona ngwana wa tla a fihla ka tsatsi le itseng a kena ba le babedi ba le bararo ba phaka makoloi ya bona mono, ye motho a bipetsane, ke motho a bipetsane, motho a nyokgolowe e ka o ile a nwa metsi a tshetsweng ka nyoko ya leruarua. Wa tswa hore nyoko ya leruarua e baba jwang, nyokolowe motho a batla o hlatsa. Kgotsofalla o tlo loya e re ko bolelle o tlo batla ditlhare, e re ko o jwetse bophelo ka moo boleng ka teng. O tlo batla ditlhare, o tlo batla dikomana, ke o jwetsa ntho gore o tla batla dikoma, o tla tshwara koma tse nkgang ka mefuta e fapaneng. O tla tsamaya ka dikoma tsa mafura a fapaneng. Ha no tlameha ebe ba ile ba kenya mafura a tshwene e tona moo, o le ntate ba tla ba o kenyeditse mafura a tshwene e tshehadi, a o etsetse mohlolanqe mafura le moo fetang teng la o bua le batho. Ha o tlameha ebe ba ile ba kenya mafura a tshwene e tshehadi bakeng sa o mme ba kenye mafura a tshwene e tona e tsofetseng. A o qake, di o qake dikoma, di o qake ka taxing diwe, di o qake mosebetsing o di lebale.
Hobane ha o seo seng sona o kena le dintho tseo seng tsona tseo sentse o a di kena hobane ha o seo o leng so ho hanga wa kgotsofala o tla ile bala ntho a ise ya hao o zo ikhohlwa ba tshojwalo ha ba bua Natal wa ile bala o tla se rola seeta o sisie mono se rola utlwe seeta se o tjhesa motho mong a tshwara sutis a kopane le plastic e kana mane mo tietefe e wa e re putluku motho ka mono a kentse ntho patsi ena ya o besa nama charcoal motho a o keneditse charcoal hobane o matha le mo o sa tlameang o mathateng motho a tsamaya re nka jathi motho o tswa lata charcoal mo no o beswa nama ho batho bana ba besang nama ba lahlileng di charcoal o tswa o latela charcoal eno a itshele ka metsi ka rona o nwe wena o tlo bona o tla etsa hey o tla shwa tla o bolaya Kgotsofale seo modimo a o fileng ha o mmona ngwana batho a le dithupula a le motle a le tlhafu a le motle a eme hantle a kore mmona wetsa hey o pelo a iska ba le jeli iska ba le jelase ha o mmona motswalla o atleya mollakaletse mahlonolo Lakaletse mahlono ska mo plana bophelo ba hao tloela ho plana batho plana bophelo ba hao mongodi ye o kileng ka bua ka yena Julius hona le mo ileng a re if you don't have a plan for your life you'll only become a part of someone else mtaunye be butle man o phaphela nka sekwa kharana na la makulu ntshwarele mo mamedi ntshwarele se kile ka lahlela molaetsa wa ka hore Kgotsofalla se ho leng sona me kile ka bua ka mongodi yona Julius ya ba ki bua ka Frederick Klopstock mantswe ya bona le ditaba tsa bona jetsa ntwe kholo motho motle phela bophelo bono tla ikutlwa tla wota hobane ba tla o suta mang maemo a mang le mang o batla o suta eng kapa eng o batla o suta mang le mang o batla a o itsebe wena a wa Kgotsofala hey o tla wota ha be o tla batla o suta everybody tla fufureya o tla tsama o nwa le dipilisi tse o sa di tsebeng hobane ha o tsebe le hore yani yena o etsa eng hore a be motle jwalo a be trimmed jwalo a be mo hey wena hey la ngwanetso e re ko bolelle ko jwe a o bolelle o tla tsama o nka le dikeletso tse e seng tsona o tla tsama o nka le dikeletso tseo e seng tsona ba tla o phela malakolobe ba rata o thusa ka ona man e ba wena wa tseba ke rata maele aba aiba mane Congo bare sekotlo sa sefate se ka dula dilemo tse 10 ka hara metsi se tla dula ntse ile sekotlo se le jwalo se keke sa fetoa a crocodile se keke sa fetoa ntho ibitse man le nna ke mona ke bua taba tsaka bitsanhle ke ena e makhwashi ena kwena se keke sa fetoa kwena sekotlo o ka metsing se dule le motse ba tshojalo ka maele a bona ba re sekotlo sa patsi sa sefate
se ka dula le motse le shome ka hare ho noka empa skeke sa fetoa kwena. Jwale wena o batla ho fetoa kwena, ha o kgotsofale ka seo leng sona, ha o kgotsofale ha o sa kgotsofala le bana beno le enwa motho eno na le yena o ke kwa motshwara hantle bana ha wa kgotsofala seo na leng sona ya so khotsofatse morena o fileng sona. Le yena eno motho eno wa hao enwa o ka qetela so mo bapisa le bo mamang o so re wa tswa bo nyeo ba etsa tjena bo nyeo ba hey o kenile ukentse motho kene mona le monga re nna jo Motaung wa bua ntho bohloko wa ntlhaba pelo ke kene ntate